Magandang umaga sa mga sangkayan. Aanhi kita yana, nangungutan kami hin gaway. Kay waray nam salang yana nga aga, kundi nangungutan kami hin gaway. Nagkikinita pa kan kagurangan kun maupay ba ikit-on. Iton kay nakatamak ak han bato nga dako, iton nga dak naumod, pero okay pa man. An nakaupod liwat, sige la it tawa kay nagabaan daw kuno ako hit ako malungog. Damo it tilapia it aton makukuhaon it aton papangawat. Prank. Damo pirmi it akon kaupod hin yabyab kay an iya kuno mga anak diri kuno nasuot hit sugo. Pagkahuman liwat, ako na liwat an iya ginbasol kun kay ano kuno diri ko na ginbubuligan kay may-ada ko ginkakapot nga kamera. Kay bangin kuno makita an iya buy-ay nga dako-dakoan bagan hin burod. Gintitinuyawan ko ngani hiya nga bagan hiya hin ugang. This a prank. Nga damo la it nakikit-an nga kalubian. Maupay la kit-an an mga kalubian, maupay sak-an, mga hin silot, it's a prank. Ngan usa pa, naghinapuon ako ngada kay bangin kay may mabuyagan. Kay dako it ako maaagtang hini mga panuntukon. OA talaga si Ronald. Pinabulig ak niya pagkuha hin gaway, nadiri ako. Ew. This a prank, bagan hi Ronald diri nakaon hin utan, karasa taplongan. Nahurang pa man it irong ni Ronalda. Magkanaw gud man nira ni kuan. Balitaw, aanhi kita yana, it aton baga manhingutan balitaw. Naghinapuon na la ak ngada. Kay bangin may makakita kami hin ura-ura nga maupay kitaon nga sawa it mga ngaragat. By the way ni Ronalda, damo it yabyab, nadiri kuno hiya ito nga utan nga mga gaway nga ginhatukan, kundi an iya la kuno an iya uutanon, kundi an iya pakula. May pinapangako pa rin siya. Balitaw. Ita kaupod, gitinawaan ko na la hiya. Kita daw hiya, pareho nun la hiya, kay hadaraga naman hiya. Sabagay, kay daraga naman niya kitaon. Sige la it tawa. Habang harayo pa it iya karatuon, ako na man la kinagian kun hain ak maaagi makakadto ha iya. Iba na kaya bayaan. OA talaga si Ronaldo ba. Amo nga nagpapadali ko iya pangutan ngada, kay bangin kami kasi tag-iya ngada nga waray kami nanarit. Apa daw, Ate Norilyn, kailangan naton magdali. OA talaga si Ronaldo ba kaadyo. Si Ronaldo ba kaadyo, pikit-pikit lang diya sa iyang kamera. An iyang kaupod di niya ibuligan pangutan. Okay na lang. Si Ronaldo, di pikat naman kaadyo. Okay guys, mamili kita hin agian kun ngain kita mamiling. Ngadi kita magili, ta mamiling hin agian. Okay, ngadi, ngadi, ngadi. Ngadi, matisaka kita igbaw. Kay, ay, di tawa, Ronaldo, hapikat. Ha, wara it bata pagtinawa. Pati niya kaupod, gihapon. Otro gihap. Kapipikaton. Di bale, kay mga pikat man naran duha, mga daraga man. Kita nakapagkaraduha la. Ay, hello, mga guys. Bye-bye. Subscribe and like. Goodbye. Love you.